ปอมนะคะทัชมาพันธ์จันจำหนัดแสงหรือว่าบางคนอาจจะรู้จักในชื่อปอมชานค่ะปอมเป็น Illustrator หรือนักวาดภาพประกอบค่ะอาจจะจำกันได้จากโปสเตอร์งานออสการ์ปี2015ปอมคิดว่าเอกลักษณ์งานของปอมนะคะคนอื่นๆบอกมาว่าลักษณะงานปอมจะค่อนข้างดูเป็นผู้หญิงแล้วก็มีความเป็นกราฟิกสูงการใช้สีสดใสตัดกันไปมาก็ในชิ้นงานของ Biennale นะคะปอมได้ทำที่สวนสัตว์โคราชค่ะเป็นการเปลี่ยนเวิร์กที่เคยเป็นไดโนเสาร์เหมือนเขาจะทำเป็นแกรนด์แคนยอนมาก่อนแล้วปอมก็ไปทำรีเสิร์ชมาว่าในโคราชเองอะค่ะมีซากของแมมมอสฟอสซิลพวกเนี้ยเยอะมากตัวคอนเซ็ปต์เป็นการใช้กระเบื้องประมาณ500กว่าแผ่นนำมาประกอบกันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์แต่จริงๆแล้วเป็นภาพยาวๆนะคะซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของระบบนิเวศปอมรู้สึกว่าปอมอยากจะทำเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยธรรมชาติจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีเห็ดหรือว่าแบบสัตว์ตัวเล็กๆนะเช่นผึ้งผีเสื้อพวกนี้ค่ะเป็นคีย์ในระบบนิเวศของเราปอมก็เลยออกแบบออกมาเป็นตรงกลางที่เป็นเหมือนลูกแก้วตรงนั้นเนี่ยแทนมันด้วยโลกหรือตัว ecology ที่ก็จะเริ่มมีสัตว์มีอะไรแบบนี้ค่ะบินวนอยู่รอบๆมีปลามีพืชพันธุ์มีเรื่องของต้นไม้เกิดขึ้นแล้ว together ทั้งหมดเนี่ยมันจึงมีสัตว์มีอะไรแล้วสร้างระบบนิเวศในตรงนั้นผนังพาโนรามาค่อนข้างยาวมากเราจะเล่าเรื่องยังไงให้มันไม่น่าเบื่อด้วยนำเรื่องของจังหวัดโคราชเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นดินหนานเกวียนซากแมมมอสซากไดโนเสาร์ที่คนพบเจอเราก็เลยเอา2เรื่องนี้ค่ะมาไว้ซ้ายกับขวาก็มีการแอดออน AR เข้าไปอยู่ในตัวนั้นด้วยเราสามารถใช้กล้องส่องไปเนาะใช้แอป Archive ค่ะส่องไปแล้วเราก็จะเห็นภาพแอนิเมชัน3ภาพในการส่องแต่ละที่ปอมอยากให้คนรุ่นใหม่ให้เด็กๆที่ไปได้สนุกกับการไปสวนสัตว์ So my name is Elis Sudrak. I've been working with the pseudonym Assume Vivid Astrofocus for 20 years. Everything that we've always done from the very beginning till now, it's based on the idea that the public is centerpiece. What's most important about this is actually in the public environment, you reach a public that otherwise you would never reach. You know, there's not necessarily people who go to galleries or to go to museums. I mean, we were all in the midst of this pandemic, developing this project while all this was happening. And I felt I was cheating just doing that through the internet. I felt like I'm not gonna do this. It's not satisfying for me. So I'm actually gonna transport what we did in Rio to Korat. So that was the idea. So like somehow contaminate Korat with a cultural reference from another place, you know. This was actually presented to me by Yuko, because Yuko, she had seen a public skating project we did in Rio during the Olympic Games in 2016. It's the oldest neighborhood in the city. But unfortunately, in the late 60s, early 70s, when we had a military dictatorship in Brazil, they built up this horrible elevated highway that crossed this area. That was the downfall of this neighborhood. And for the Olympic Games, the government decided to demolish this highway. The problem was that area has always been for many years an area for skating as well. So we decided so it's like this contradictory between something that should be demolished, but at the same time, people had absorbed that through skating as a positive aspect. So we created this sculpture, and the sculpture was replicated the columns, the suspension collars of the elevated highway. So we made some sort of like a tribute to the demolished elevated highway that everybody hates, but somehow had been absorbed by the skaters in a positive manner. And that was something that's really interesting about skating, because skaters usually they absorb rundown, neglected areas of the city for their own practice and turn that into something new, into something positive.
you know, and that was something that was actually very interesting, this activity, to actually turn something that's very negative into something positive by skating. Color and skateboarding are universal, so there's a universal language there that I think we can just exchange ideas in that form, you know. And that for me is always like the most important thing, when you can actually do something that's permanent, something that's going to be demolished after the biennial is over. It's like a gift for the city and for the skater. Unfortunately, the one in Rio, for instance, was not permanent. We tried to make it permanent, but didn't get permission to do that. So hopefully the one in Korat's is going to remain, and people are going to be using it for some years at least.